Vakabula tiko yani qori vei Dinani ena bogi vinaka nikua. Qori na sala ni kakaburaki qori Viti FM, vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua noda program, sa da mai donumaka qo na Botiboti. Veitokoni tiko na Punjas celebrating 90 years, e. E, Dinani Lutu na vula, bula vinaka mai Nuku'alofa mai Toga. Ui. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena bogi nidai, e. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia qo na aua tiko ni Botiboti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati, e dua tu noda aua tu ni dau vakarorogo italanoa, talanoa lasa eso, so na italanoa me vakadredrei keda tu ni oti tu mai na vakayakavi, cava tu mai na qaravi tavi ena loma ni dua na siga, eda sa mai toka qori vale, so era sosoqona tiko beka, ena gauna vinaka qo, ia, eda sa mai donumaka tale tu ga qo na vuku ni noda aua tu qo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni kena rogoci tu ni veitalanoa lasa eso. Ia, ena noda italanoa lasa ena bogi edaidai, na dua na gauna eratou sa vaqaqara tiko, ratou sa vakasama tiko na dua na vuvale mai Vanua Levu qo ena vuku ni nona sa cicivaki mai e dua, qiritaki yani ena nodratou vuvale ni dua na vakacalaka e yacova e dua na lewe ni nodratou vuvale, ka ratou sa vakilakila sara tiko se ena vuku ni leqa se na vakacalaka e yacova na dua na nodratou vuvale ya. Ratou sa mani vakilakila tiko kina se vei na vanua sa cicivaki kina me vaka ni qai rogovaki ga yani vei iratou ni sa vakau mai ki valenibula ena CWM e Suva. E nona vukataki mai na lewe ni vuvale qo ki na CWM, eratou sa muri tale ga mai ena waqa tarava ga ya na lewe ni vuvale ena nodratou tovolea me ratou mai raica na wekadratou ka davo tu ena valenibula me vaka ni a sotava o koya e dua na vakacalaka, ka yaco mai Vanua Levu. Ia, ena nodratou sa yaco mai ka sa mani ratou tuvatuva sara me yakavi ya me ratou sa na gole mai me ratou sa na mai sikova na wekadratou, na lewe ni vuvale ka davo tiko, sa vakamacalataki yani vei iratou ni gauna ga dou sa gole yani kina, dou gole sara vakadodonu ki na Sukuna Ward ka davo tiko kina na lewe ni nodratou vuvale. Ena gauna eratou sa gole mai kina na lewe ni vuvale qo, eratou gole tu ga mai ka ratou sa vakadodonu sara, ka sega ni ratou gole ka ratou lai tini ka ratou lai dadabe toka ena rara volekata toka ga qori na vanua ni volitaki kakana qori McDonald, ena nodratou lai dabe toka ena Sukuna Park, ka ratou vararai tu se vei na vanua e davo tu kina o na lewe ni nodratou vuvale, ka va koya e cicivaki mai valenibula ena vuku ni vakacalaka ka yaco mai Vanua Levu. Ia, eratou sa mani vakatataro lesu ki vei ira na lewe ni vanua era duri tu e kea, ka ra sa mani tarogi iratou sara ni a cava e kemudou waraka tiko. Eratou sa mai vakatataro tu na dau ni veiqaravi ena matabose ni taoni o Suva, ni me vaka ni sa tekivu lutu mai na karobo, sa tekivu buto mai na vanua, ratou se dabe voli ga na lewe ni vuvale qo, ka sa mani mai tarogi gona. Qai ratou sa qai mani vakaraitaka, sega, keitou gole tiko mai me keitou mai raica e dua na neitou lewe ni vuvale ka yacovi koya e dua na vakacalaka mai Vanua Levu. Ia, a cicivaki gona mai ka tukuni vei keitou ni sa mai curu tiko ena Sukuna Ward. Ratou sa veiraici ga na lewe ni veiqaravi ena matabose ni taoni o Suva se na SCC, ka ratou sa mani vakaraitaka kina, e se kemuni, qo na yacana qo na Sukuna Park, na Sukuna Ward, e tiko sara ga mai ena valenibula na CWM. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia, vakabula tale tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa dau vata tale toka mai na wase ni gauna vinaka qo, vakabula tiko yani qori vei Dinani Lutu na Vula, ni bula vinaka, mai Nuku'alofa mai Toga. Vakabula tale tiko yani vei Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka mataqali. Vakakina vei Tulele Josateki, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina vei iratou na tavu vuaka tiko ga qori mai Visoqo, Namuka, vei Semisi Sakaraia, vakabibi ga vei Liuliu Levu o Baniwai, e. Roko Iri, Tikiko, ni bula vinaka, Ulalei bula. Isa, bula vinaka. Taina Vuku, isa, bula vinaka mai Davuilevu Housing. Taina, vakina vei turaga na nomuni lewe ni vale. Vakavinavinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi vinaka nikua, e. O tamai Iliani, ni bula vinaka, bula vinaka weka mai Manurewa, mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi, e. Northsider, kia ora from Aotearoa. Bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Thank you for joining us this evening, e. Morisi, tamai Maciu, bula vinaka, me qai nanumi tani kei na lewe ni koro kece sara mai Nasele, ena vuku ni kena tarai vakaoti tiko na nodratou valenilotu mai Nasele ena gauna vinaka qo, e. E vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni kena donumaki tiko mai na noda program qo ni Na Botiboti, vei Karalaini Namovi, isa, sa ra na yadra, qo ga e Field 28 mai Ba. Dua na Namovi qo, dua tale na Namovi e veinanumi tiko mai i Kara ena bogi, na security tiko i na courts mai Laucala Beach. Vakabula tale tu yani vei Lela, Lala Nabaravi, isa, bula vinaka mataqali, qo ga o Sera, o Limiva kei Na, e Sawani, me nanumi tu yani kina mai Naitasiri. Isa, vinaka vakalevu mata na sema tiko mai ena bogi nikua. Vakakina vakabula tale tu yani qori vei Kalikasa Koroi, bula vinaka Ubi, o Kaliova ga qo ena FSC compound. E yawa vadu mai Kalikasa sara tu yani. Elina Sewale, ni bula vinaka, isa, ratou na vuvale Sewale, me qai nanumi ga yani kina vei, qai nanumi ga kina Akosita Tinaiseveci, e. Ivana Dibeci, ni bula vinaka tau, veinanumi tu ga vei ira na lewe ni koro ena Yarailagi, ena vakarau tiko ga na vakasaumuduru ni valenilotu ni mataka, veinanumi tu ga yani qori e Christchurch, e. E Kin Encounters, bula vinaka, bula vinaka. Wame Matanavutu, ni bula vinaka Ubi, me qai nanumi tu ga yani kina qori o Jim Mataka. E Volivoli Nadroga, e. Jali, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na tiko yani qori i Ovea, vei Tatuwai, na Susana kei Rusila kei Jona, veinanumi tu ga yani o Olivai mai Ovea, mai Bau, mai Tailevu, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, vei Russian Kido Rasta, bula vinaka, me nanumi ga yani kina mai Navolau naba dua, isa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena wase ni gauna oqo, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei Navau vei Bilitaki. Me nanumi ga o Suvuani Suka ga mai na job, isa. Dua na wawa vakayakavi. Vakabula tale tu yani qori vei Peni Uciwai, bula vinaka Ben. Me qai nanumi ga yani kina o ira na crew ni Island Princess e Vanuatu. Nanumi tale ga kina o ratou e Narere Navosai, Lot 13, e, mai Navosai. Me qai nanumi kina o iratou mai Wakanisila, Lot 19. Ka vakabibi vei iratou na nomuni veitinani. Vei marama na watimuni, vakabibi ga vei iratou na gone. Vei Bola, Biu, Emelin, Finau, vakabibi ga vua na yaca. Vei nomuni yaca, e, o Peni Uciwai. O na, nona cabeta rawa tiko na nona vula va ni kalougata na iloloma e ciri yawa tu ga mai Santo, mai Vanuatu. E, sa vakanuinui vinaka Ben, ena bogi vinaka nikua. Onisivoro Rarivi, ni bula vinaka mai Sigatoka. Dinani Lutu na Vula, dou bula vinaka, sema tu ga mai Nukualofa mai Toga. Ui. Ai, yawa ga o Dinani. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, vakabibi vei kemuni na sema tu mai vanua tani, e? Vakabula tale tu ga yani qori vei Triza Zara mai Navolau, bula vinaka tau. Lusiane Raica, malo bula mai Kabara, isa, bula vinaka mataqali, na vakalevu na sema tale tu mai Kabara, Navau, vei Bilitaki. Me nanumi ga o ratou mai Wainivilimi, Sawakasa, Tailevu. Isa, vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani. E, Vasilai Vocia, isa, cola vinaka mai Gold Coast. Vakanuinui vinaka tu yani, isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai, e. John Nakaiwalu, dou bula vinaka, me nanumi ga kina ni koro mai Vunibau mai Serua. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi nidai, e. Sa na mai cava tale tu ga kina na noda program qo ni Na Botiboti. Da na qai mai namaka tale tu yani ena yakavi ni Vakaraubuka na yaua tale tu ga ni Na Botiboti. Me cava yani na tiki ni gauna ya. Ia ni mataka na namaki tale tu mai na vuku ni veiqaravi ena wase ni gauna ni bogi kei iko. Au na itokani ni veiqaravi, Makara Sekaseka, ni vakacegu vinaka.